ewch amdano fe, achos sy'n byd yn stopo ni neu pethau, ond yn aml, ond ni'n hunain. A mae hwnna wedi bod yn disg mawr i fi yn ystod y blynyddoedd diwethaf hyn yn bendant. Mae jyst eisiau ni fynd gyda beth chi rili moyn wneud, a jyst wneud e. So chi'n dyfaru wedyn, o gwbl. Meleri hendra dwi. So ti'n gwybod fe, fel unig gelen wlad, a mi fenda Meleri Hendra. A o'n eisiau holi chdi fwy am yr magwraeth amaethyddol na. Ydy o wedi siapio di fel unigolyn, ond ydy o hefyd wedi siapio dy wleidyddiaeth di? O, bendant. Fi'n credu os i chi wedi cael eich magu tyddyn oedd gyda'n fam a dad, oedd dad mas yn gweithio gyda awdurdod Gymru, yr River Authority oedd e'n pryd hynny, a mam oedd getre ffarmo. Mam oedd getre 7 buwchodrodd gyda ni. Benno ni godro pryd dath y bulk tanks mewn a chyrns yn goffod mynd, a eithon ni mewn i beef. A ni wedi gweithio lod. Fi'n cofio yn groten ifanc iawn mas yn y côr. Rhai o chi sy'n gyfarwydd â ffarmo, chi'n gwybod beth i siarad y bwyty. Rhai o chi sy'n ddim, ydych chi'n syniad. Ond ble mae da godro, hen beidi na, mae ydych chi da godro, ni tu ôl, neu o flan y da, mae ydych chi côr. Sa'n gwybod beth byddech chi'n galw yn y gogledd, ond yn y de, côr o fe. Côr i chi wedi fe, a fyna oedd y gwair, neu'r gwell, neu beth bynnag oedd eisiau ar y da i fwdo. A bydden ni mewn yn ifanc iawn, bydde fi cof plentyn o bod mewn yn y côr yn twli'r gwair at y da, chymod, yn gwydo'r da, yn blentyn ifanc, ac yn canu fyna. Fi'n cofio chymod, ni gyd wedi bod yn gerddorol eriod, ac yn canu'r da, chymod, na beth oedd yn magwraeth ni, mae'n swno'n eidilig. A oedd e'n, ond oedd e hefyd, ond ni jyst yn gweithio, ni'n gweithio trwy'r amser, ond na beth oedd y bywyd ni, chi'n gwybod, na fel oedd bywyd. A mas yn y cia gwair, a neud bales bach. A chymod, o'n i'n gwybod y net i pido gwisgo par o shorts, ond o'n i bob tro mewn par o shorts, a'ch coesau chi'n racs wedyn ni, gyda'r gwair wedi brathu'ch coesau chi gyd. Ond chymod, oedd e'n eidilig, ond ni wedi gweithio eriod, a fi'n credu mae cael magwraeth fel yna yn rhoi work ethic i chi, gewch chi, chymod, mae'n anodd iawn i chi ail-greu, mae'n part o'ch DNA chi. Mae bod yn wydyn yn rhan o'ch DNA chi, pryd i chi wedi cael, chymod, mae ffarmo, mae'n byd ansefydlog iawn i weid y gwir. Chi wedi cael ambell i flwyddyn ble mae pethau'n mynd yn ffantastig, a blwyddyn yn syth ar ôl ni ble mae pethau prisiau ar y llawr, mae costau yn eithriadol o uchel, a mae pethau yn hynod o anodd i chi gynnal eich pen i'ch ben y dŵr. A fi'n credu mae hwnna eto yn creu bobl sy'n resilient yw'r gair Saesneg, achos i chi goffo fod yn resilient, i chi ddod mas a cael y ffydd bod chi'n dod mas o'r ochr draw, mae rhaid bod chi barod i tolchi llewis a gweithio'ch ffordd mas o unrhyw drafferth i chi yn digwydd bod yn dod ar y flwyddyn penodol na. Blwyddyn ar ôl chi, pethau gwella to, ynddo fe? Ond fel yna mae bywyd ffarmo. O rhan gwleidyddiaeth yn bendant, achos fi o hyd wedi meddwl, sneb yn mynd i edrych ar ôl buddiannau Cymru, y bobl, gyda neu Cymru y wlad gyda i bedol, yn fwy na Phlaid Cymru. Sneb arall yn mynd i edrych ar ôl ni, a rhoi Cymru yn ganol i polisiau, yn ganol pwy ydyn nhw. Dim ond Phlaid Cymru sy'n gallu neud na. Gyda'r ddwy parti arall mawr yn enwedig, mae o hyd llygad ar Llundain, mae o hyd llygad ar Prydain Fawr. Sy'n eisiau ni ffwdani gyda na i ni, beth sy'n bwysig i ni yw y bobl, y Cymru a Cymru yn wlad. Dyna beth sy'n bwysig i ni. Diolch. Beth i bigo fyny rwan, ydych chi disgrifio chdi dy hun, dim fel gwraig ffarm, ond fel ffermwr. A mae hwnna'n diffiniad pwysig
wedi cael magu ar ffarm, dwi'n amlwg yn gwybod pa mor galad mae merched ffarm yn gweithio. A da ni'n cyfrannu lawn cymaint ar dynion. Tîm wleidydd benywaidd, pa mor bwysig ti'n meddwl i fod o bod na fwy o ferched cryf yn cymryd yr awena ac yn cymryd y penderfyniad i fynd i'r byd gwleidyddol? Yr unig peth sy'n dala ni nôl yw fel ni'n meddwl am yn hunain. Chymod, bydd e'n lot dy gareth bod fi'n gweud hyn. Mae e'n ffarmwr ffantastig, gwych. Ond am waith papur, sa'n credu bod e'n gwybod fel e'n troi o computer arno, i fod yn onest. A certainly dyw e ddim yn gwybod fel e'n internet banking, allai fi'n addo chi. So, chymod, mae jyst dyfod ddim diddordeb yn yr ochr na o'r busnes. Ond, chymod, mewn unrhyw busnes, gallwch chi fod mor greadigol a mor wych a chi gallu fod yn y gwaith ymarferol o'r busnes. Ond mae'n rhaid i chi hefyd dyddiau hyn i fod yn hollol gyffyrddus yn trin a trafod y gwaith papur sydd yn dod yn rhan o'r busnes yna. A mae'r ddoi yn mynd law yn llaw. Mae'r chi bod chi'n meddwl, dwi'n bod troi computer yn hoffi wneud, fi hefyd yn godro da. Chymod, mae gyda ni wartheg godro, a sa'n na nawr o bore di llun tan nos Iau, fi'n ôl mas yn y parlar bore dydd Gwener. Achos i fi, mae hwnna'n bwysig bod fi cadw pwy ydw i. Dwi ddim yn mynd i cael yn dynnu mewn i swigod neu swigen San Steffan, a mae'n bwysig bod fi yn mynd nôl mas i ganol y ffarm a i wneud y gwaith yna, achos na pwy ydw i. Chymod? Mae'n bwysig i fi. Sori, beth oedd y gwestiwn di? Fi wedi mynd off the track, sorry. Right. Fi'n credu, a wedes i yn arethfach pethefnos yn ôl, fi'n credu, chymod, os i fi gallu gwneud hwn, os i fi gallu ennill etholiad, drwy jyst gwaith caled, a dim jyst gwaith caled amser yr etholiad, ond wedi gweithio fewn yn cymuned a fewn y sir os blynydde. Dwi'n gadeirydd Undeb y Meithwyr Cymru'n Sir Gyfyrddin. Dwi wedi bod yn arweinydd ac yn gweithio dy ffermwyr ifec, o aron ni'n ffermwyr ifec yn hunan. Dwi'n arwen Cymafaodd, dwi'n flaenores ac yn orgynnyddus yn y capel yn hunan, yn gyfewn henediriaeth Myrddin gyda'r capeli. So, chi wedi gweithio fewn y sir yn blynydde mowr. So, lot o bobl yn nabod fi. A na'r peth, os ych chi wedi bod yn weithgar dros nifer o flynyddoedd, wedyn ni mae bobl yn nabod chi, a maen nhw'n gwybod y teip o berson i chi, a maen nhw'n gwybod y teip o waith i chi'n fodlon wneud i gyflawni'r hyn sydd angen wneud. Felly, byddwn ni'n gweithio unrhyw un ohonoch chi, ewch amdani. Os ydych chi'r teip na berson sydd yn angerddol am bwyty a'ch cymuned, oed sy'n gwybod fod yn cynghorydd sir neu ffigur Senedd neu lan i San Steffan, just ewch amdani. Defnyddiwch yr angerdd na sydd gyda chi i'ch cymuned a ewch a fe mhellach. Ewch a fe mor bell a chi moyn mynd o fe. Mae'n taro fi bod chdi'n berson gweithgar iawn yn dy gymuned i, a mae'r gwead cymdeithasol ymwneithyddol yna yn dy gefndir di wedi siapio dy wleidyddiaeth di sicr sy'n ni'n dweud. O ran gweithredu cymunedol, sydd wedi grybwyll rhai o'r grwpiau cymunedol sydd fod yn rhan ohonyn nhw, a dwi'n gwybod mae Plaid Cymru yn gefnogol iawn i fentrau cymdeithasol. Pa mor bwysig wyt ti'n meddwl ydy mentra cymunedol ar lawr gwlad o ran siapio'n gwleidyddiaeth ni hefyd? Mae e'n bwysig. Mae llawer iawn. Wnaethon ni sesiwn gyda Cymdeithas yr Iaith yn Diwn, Fred, o Dofen Gyfyrddin a dechrau flwyddyn yn y Gwanwyn. Sut llwyth dyn ni yn Sir Gyfyrddin llawer fwy yn y gogledd gorllewin na beth sydd dyn ni yn y Sir. Ond bydden ni'n gweud hefyd bod gyda ni nifer o neuaddau pentre ar draws y Sir i gyd sydd yn mynd lawr y llwybr hyn, sydd falle nawr yn elusennau neu'n CIOs, ond ddim wedi falle mynd dros y bont na i fod yn mentra cymunedol. Bod nifer ohonyn nhw a caffi cymunedol yn gwneud gweithgareddau plant ac oedolion a theatr grŵps ac yn y blaen, nifer o wahanol gweithgareddau. Ond dyn nhw ddim wedi croesi'r bont i fod yn mentre cymunedol. Chymod, yna gam falle dyn nhw ddim wedi mynd arno. Ond mae'n bendant, fi'n credu, mae'r bobl sydd yn rhedeg
mentre neu addau cymunedol hyn yn bobl sydd yn naturiol weithgar, sydd ar gymuned yn eu calonnau. A chymod, na pwy i ni fel Plaid Cymru hefyd i fod yn onest, ydw eich bod, na pwy i ni fel bobl sydd yn bobl blaid. A felly, da ni fel Cymru yn ehangach na pleidiau hefyd, dwi'n teimlo, o ran yn hunaniaeth ni. Ac fel rhywun sydd wedi cael ei magu ar ffarm a mewn cymuned amaethyddol, dwi wastad yn teimlo, mae gymaint o roi mewn cymunedau amaethyddol, ond sut ti'n troi'r ysbryd cydweithredol yna i fod yn entrepreneuriaeth cydweithredol? Mae hwnna'n gwestiwn da, a mae hwnna'n dibynnu mae pob cymuned yn wahanol. Mae'n jyst yn ffindo, y peth na, y peth unigryw na, felly sydd yn bod chi'n dod i nabod beth sydd angen a tapo mewn i hwnna. Gallai fe fod, i weid y gwir, yn hefen gwlad yn Sir Gar, gallai fe fod yn gwmni fel Nadolig Teifi wedi wneud o ran cael cludiant trafnidiaeth cyhoeddus. Chymod, ble mae bach iawn o gludiant trafnidiaeth cyhoeddus sydd gyda ni yn y Sir, yn yr ardaloedd mwyaf wledig. Mae'r Cyngor Sir wedi pigo hwnna lan yn ddiweddar oherwydd diffyg arian o'r Senedd a diwso arian SPF i wneud yna. Ond chymod, mae'n her, mae cludiant cyhoeddus yn her i ni yn hefen gwlad. A felly na'r link sy'n eisiau yn Sir Gar. Da ni'n rhedeg cynllun cludiant cyhoeddus hefyd, cymunedol hefyd, fyny yn Bethesda, Dyffryn Ogwen, a mae yna fentra eraill yn y gynulleidfa. Mae yn heriol, ti'n crybwyll SPF, Shared Prosperity Fund, o Lerwyn, arian sy'n dod o San Steffan i gymunedau, ond mae'n ferhwydlog, dydy. Wyt ti'n gobeithio dylanwadu ar hynny? Sa'n gweld, yn llai o'n siarad am Sir Gyfyrddus, dydy ddim profiad felly ehangach na. Ni ddim wedi defnyddio arian leveling up i mentre cymunedol. Ni wedi defnyddio arian o Shared Prosperity Fund. Mae leveling up arian ni wedi mynd at y llwybr feicio, prosiectau mawr i wedi gwir, a'i wneud debynams. Eto i fod yn gofod fwy cymunedol, a mae prosiect mwyaf newydd wedi bod yn ganol dre Llanelli. So mae ddwy dre mawr wedi enwa, a'r gobeith oedd os bydd leveling up nes to, os bydd rownd arall, os bydd, Tawryd Aman byddai'n fe yn cael ei tro nesaf nawr, fe bod ni'n gwneud y dair dre mawr. Ond beth ni wedi gwneud o ran y trefi marchnad gyda ni yw pot o arian, ble mae'r 10 o trefi gwledig ni, fel Castell Newydd, Llandeilo, Llandyfrig, yn ymlaen, trefi llai, ond maen nhw wedi cael arian o'r Cyngor Sir i wella i cyfleusterau nhw, wneud shopfronts a pethau fach mwy arwynebol felly, ond wedi cael un prosiect mawr a wedyn i gwella golwg canol dre nhw. A mae pob un o trefi wedi enwa hwnna. A o safbwynt datblygu economaidd, ti eisiau sôn chydig am dy gefndir, eich ti yn sylfaenu'r meithrinfa hefyd, efallai fel lot o bobl ddim yn gwybod hynny? Do. Wnaethon ni dechreuon i hwn, mae'n 10 mlwydd oed eleni, mis nesaf, byddwn ni'n 10 mlwydd oed. So, yn 2014, pryd oedd gwerthian a finne, mae gwerthian oedd 20 oed ar y pryd. A oedd wedi cael afiechyd, a oedd hi just, a fi nôl y bellach felly. Pryd oedd hi'n 12 oed, a mae hwn yn ifanc, fi'n gwybod, ond oedd hi 12 oed, oedd hi yn moyn edrych ar ôl plant. A i'n meddwl, bydd hi newid i meddwl erbyn bod hi'n 15, na, still mae'n edrych ar ôl plant. So nath hi lefel A, bwyd, maith, iechyd y gofal a beth arall na, petri enw. Landodd i lan, mae gwerthian hefyd yn dyslexic, dylen ni weid na, a ar un sbel oedd hi ar y 5th centau o darllen, so ydych chi am chwrdd oedd hi'n really dyslexic. A landodd i lan yn lefel A gyda 2 A seren a 1 A, achos oedd hi wedi bod yn hollol benderfynol ma beth oedd hi moyn wneud. Mae'n bach y debyg i fi, mae'n really benderfynol. Anyway, landodd i lan, a ddi was still mae'n wneud meithrin fath i'r drindod,
a oedd hi'n gwneud blynyddoedd cynnar. A na pryd i'r drindod ni nos i wneud blynyddoedd cynnar, achos o'n i'n teimlo mae eisiau ni gefnogi hon. A wnaethon ni craddio ar un pryd, hi yn y nos, fi yn y dydd, fi yn y nos, a ond yn 2014 wnaethon ni ddechrau'r feithrinfa a ail wneud hen beidi. So ble oedd y gwartheg wedi bod yn ni, ond mae nawr plant bach dyn ni. A mae 32 o blant bob dydd, a ni'n ganol unman, chi'n bod, dim ond Cines i'r rownd ni, mae Gyfyrddin 8 milltir un ffordd, Llandeilo 7 milltir ffordd arall, ni'n ganol unman. Ond mae'r lle yn llawn, a mae'n llawn fi'n credu achos bod ni'n cynnig addysg Gymraeg, ni'n cynnig gofal Gymraeg ac addysg Gymraeg, ni'n cynnig yr ethos o gefen wlad a ethos gofalgar sydd yn naturiol o'i amgylch, dim achos bod e'n ffasiwn i wneud e, ond na pwy i ni. A felly mae wedi bod yn lwyddiant, chi'n bod. Mae hi dydd llun gaffi trydydd plentyn, so mae hi a getre nawr ar cyfnod o mamolaeth. A pryd gath hi fflir o'r ail groten, nath cyfnod mamolaeth para wythnos. Achos o'n i'n dechrau cerdded nôl lan i'r feithrinfa, achos o'n i'n chwod, mae'n bywyd i chi, mae'n mor angerddol amdano fe. So mae'n mynd yn bryd. Yn dod nôl i'r word cethic na dwi'n meddwl. Just troi at y sef, ti'n ôl yny, yn sgidiau Gwynfor Evans mewn ffordd. Mae'n sef bwysig i Blaid Cymru. Oedd hynny'n codi braw, sut ti'n teimlo? Ti'n teimlo gyffyrddus yn yr ôl yma? Y penderfyniad mwyaf oedd sefyll. Achos, mae bywyd brysur yn tŷ ni. Ond oedd e'n teimlo'n iawn i wneud e. A beth o'n i moyn wneud, mwy na dim byd arall, oedd tynnu, mae yna sefyllfa oedd wedi bod yn un y blaid yn lleol, o'n i jyst moyn tynnu pawb nôl at ei gilydd a bod ni'n dod nôl at yr achos. A'r achos na yn gwreiddiau pob un ohono ni. Os o'n i'n ennill neu colli, oedd hwnna'n eilradd i fi o cael pawb nôl yn teulu'r blaid. Dyna beth oedd y cymlliad fwyaf i fi. A felly ar ôl wneud y penderfyniad o roi enw mlaen, a doi o'n i yn y hystings, a nillus i'r hystings, a chwarae teg i Jordan oedd gyda fi'n y hystings, dath e mewn i'r tîm yn syth, oedd hwnna yn wych o beth. A na, mae'n fraint i wneud hwn, sa'n credu gallai rhoi yn geiriau cymaint o fraint ac yn rhydedd yw e, ond mae rhoi eich hunan mas na i wneud rhywbeth fel hyn. Mae job interview mwyaf cyhoeddus gewch chi yn eich os yn diwedd, chymod? A sync o swim, mae pawb yn gwybod y bwti fe yn dyn nhw, chymod? Ond oedd e'n teimlo'n iawn i wneud, dechreuon ni WhatsApp grŵp eich canfason rhyw 12 o'n i ynddo fe. Erbyn benno ni oedd 96 o'n i yn y tîm canfason. A oedd e'n wych, oedd e'n just yn wych. O'n i ddim yn meddwl tymed yn bellach na'r dydd yr etholiad, ond a ddadam yn cadw gweithio, mae eisiau ni siarad, mae eisiau ti wybod beth sydd o'r flaen di. A fi'n gweud na, sa'n o'n gwybod, fi jyst yn mynd i'r etholiad. Mae well ti wybod na, sa'n o'n gwybod, fi jyst yn mynd i'r etholiad, a that's it. Ond, fi'n ymwybodol iawn o'r fraint, o'r hanes y sedd, a chymod, yn gweld fi off ar bore mynd i Llundain, bore di Llun. A chi'n meddwl am beth i fe? Pwy job arall chi'n cael y job ar bore di Gwener a 4 o'r gloch y bore, a wedyn chi'n dechrau di Llun. Mae'n bonkers yn diwe i weid y gwir, yn hollol bonkers. Ond ar y tren, cyn cyrraedd y tren, eithon ni barco, ni jyst yn cael bobl na a ffilm crew, a ni'n meddwl, chymod, beth sy'n am yn enw. A wedyn ni, a Richard Elin a nhw'n lyflu, a wedyn jyst llwyth môr o bobl, oedd e'n jyst yn canu, gosh. Chymod, sefyll i botlo'r wech wrtho yn y 3 mis diwetha hyn lan, oh my gosh. Fi gobeithio fi'n mynd i gofio popeth, chymod, achos y teimlad o
ffarwelio plant bechod wedi bod yn ein cwtio clos yn y feithrinfa. Wedi dod i weld fi off. Chymod, plant bach, 5, 6, 7 oed, chi'n gwybod, am 7 o'r gloch y bore lawr ar y station fyna Gyfyrddin. Wyron yn hunan. Oh, they're just amazing, amazing. A sut mae'r 3 mis dwytha wedi bod yn San Steffan? Wel, mae'n mynd yn gwd, chi'n gwybod. Fi'n gweud, mae lles i a lot o ar twym, lot o pomp and ceremony, a sa'ch chi'n torri'r stwff na i gyd off. Chi'n gwybod, a diwedd y dydd, swyddfa yw anni na i wneud jobyn o waith. A mae eisiau bawb i gofio hwnna, chi'n gwybod, dim cael eich tynnu mewn i'r nonsens sydd yn perthyn, neu gallu fod yn perthyn i'r sefydliad. A ngofio'r sefydliad, cofio pwy i chi, cofio a wneud y gwaith a just wneud e. Dim ffaff. Sa'n ei ffaff. Chi'n probably disylwi na barod, sa'n ei e. A i wedi gwir, sy'n un o'r aelodau blaid yn neud e. Ni just na i wneud job o waith a just wneud e i'r gorau ni gallu. Y job i'n fwyaf i, yw gweithio'n ffordd rownd y rheolau bidw, man, nonsens sydd na, a just gweithio'n ffordd rownd rheina, a wedyn ni just wneud y job. Felly, o ran y job na, beth yw'ch blaenoriaethau chi? Wel, un o'r pethau mwyaf sydd wedi digwydd yn Sir Gyfyrddin yn y 19 mis diwetha yw Built Energy. Fi'n gwybod o'n nhw'n sponsro na dydd ferched, so fi'n gwneud os oes rhywun o Built yn y gynulleidfa, felly bod chi moyn mynd mas nawr. Ond mae wedi bod yn broblem aruthrol i ni yn Sir Gyfyrddin. 2 linell yn dod lawr o ffermydd wynt aruthrol o fawr yn Ceredigion a De Powys. A mae'r fwy yn dod lawr o fwy ddyffryn hardda gewch chi yng Nghymru. Dyffryn Tywi, sydd yn llawn o hanes a treftadaeth, cadwyn o gestyll gyda ni, adeiladau gradd 1 ac yn y blaen, maen nhw'n dod lawr trwy'r dyffryn, a wedyn ni nawr yn y flwyddyn diwetha, mae yna linell hefyd yn dod lawr Dyffryn Teifi. So 2 ardal hynod o brydferth, naturiol brydferth, sydd ddim dialtro lot yn y canrifoedd diwetha i wneud y gwir, a ni'n mynd i cael 2 linell o pylonau. Nawr, sneb yn wrthwynebu mewn egwyddor i'r ffermydd wynt. Maen nhw'n rhy fawr, 230 metres, fel rhy fawr. Ond mewn egwyddor ni gyd yn sylweddoli bod angen yn ei gwyrdd. Sy'n problem dy fyd yna. Problem sydd gyda fi a gyda trigolion y sir yw bod na dechnoleg i gael i tanddearu'r gwyfrau hyn. A pam nad yw Greengen Cymru a Built yn tanddearu'r gwyfrau hyn. Mae'r gost yn gyffelib, mae'n debyg, i'r rhoi pylons lan, ond yn amgylcheddol, mae'r gost llawer llai wrth claddu nhw trwy cebl plywing yn hytrach na rhoi a defnyddio concrit a'r dir sydd angen i adeiladu'r pylons, a'r concrit i roi nhw mewn yn y ddeiar ni. Yn amgylcheddol i ni llawer iawn well yn tanddearu, a maen nhw'n pallu. Dim bod nhw ddim yn, maen nhw'n pallu siarad gyda ni bwyty hyn, a'i dewis nhw yna. A maen nhw'n poeni bod gwrthwynebiad yw oherwydd bod nhw'n pallu siarad gyda ni. A bwyty hwnna cymeryd hwn o ddifri. Digon o nonsens. Da fi. Dwi'n wedi pregethu am eddi. Dwi'n falch o weld bod y gefnogaeth i ni adnewyddadwy yn sicr. Ti eisiau sôn fwy am bolisi'r blaid ar hynny? O dwys, da fi ddim, achos mae hwn wedi codi lot yn ystod y 19 mis diwetha. Pam nag wy bersonol, ond hefyd y blaid yn gwrthwynebu'r ffermydd wynt. Mae rhai fi weid, chi'n bod, pryd mae chi cwmni sydd yn benderfynol o roi ffermydd wynt, a chwa 230 metres, mae hwnna wedi 700 odd feet yn diwedd. Chwbod, sa'n dda mathematig pen, ond maen nhw'n anferthol y turbines hyn. Os eisiau nhw maint da? Nagos. Ond polisi'r blaid yn hollol glir arno hwn yw
ynni adnewyddol cymunedol sydd angen arno ni. Hynny yw, byddwn ni'n cael tyrbain gwedw ni yn Sir Gyfyrddin, byddwn ni'n cael tyrbain, mae un yn Salem yn barod jyst i fas Llandeilo. Mae hwnna enghraifft yn bwydo'r ardal na, ond mae hefyd yn beth sy'n sbar wedyn ni yn mynd i'r grid. A na'r ffordd mlaen yw cael un ym mhob cymuned sydd yn bwydo'r gymuned na, bod ni gyd yn elwa ohono fe, ble bynnag i chi byw, bydd tyrbain yn agos i chi, ond beth sy'n sbar yn mynd mewn i'r National Grid ac yn bwydo wedyn ni beth sydd angen arno ni fel gwlad. Yn hytrach na cael, chi gyd yn gwybod am y pre-assessed areas, fi'n siŵr. Ond mae maint, dim y rhif, fi'n meddwl nawr, ond seis, maint y twrbeini hyn, maen nhw yn anferthol. A dwi ddim yn deg sy'n credu i unrhyw un, maen nhw'n gweud bod nhw mas o ffordd, ond maen nhw byth mas o ffordd. Chi o hyd yn cael rhywun byw drws nesaf iddyn nhw, neu o fewn 200-300 medr falle. Mae dwi ddim yn deg i cael pethau o'r maint na mor agos i'n cymunedau ni. Dim ond o'n i'n cytuno i anghytuno. Digon teg, ond fi jyst yn gweud fel fi'n teimlo. Ie, yn sicr. Mae gen ti yr argyfwng newid hinsawdd, argyfwng byd eang, bygythiad i fodolaeth yn planet ni. Mewn Cymru annibynnol, sut eich chi gyd wneud cyfraniad i withdroi yr argyfwng newid hinsawdd neu gyfrannu tuag at hynny? Sut ti'n teimlo am yr argyfwng yma? Be chi wedi gwneud? Na, fi'n deall, fi'n ffarmo. Ni'n byw gyda newid hinsawdd bob dydd. Ni wedi cael geia diwetha 9 mis o lawn. 9 mis o lawn. A ni wedi goffod newid yn ffordd i ni'n ameithi. A ni wedi goffod newid na trwy'r amser, yn tyfe. Fi wedi gwneud lot o waith ar sefyllfa phosphate yn y teifi, a'r tywi, a'r cleddau. Dwi'n rhan o'r grŵp na. A wedi gwneud lot o waith arno hwnna, a fel i ni'n gallu cael gwneud i siŵr bod y dair afon na'n enwedig oherwydd bod nhw'n afolydd sac. Ond mae hwnna'n part o drafodaeth amaeth hefyd i weid y gwir. Ond o rhan newid hinsawdd, o rhan, a falle bod hwn yn dod mewn i fel i ni moyn yn egni ni, yn ynni ni, fel i ni moyn yn ynni ni. I ni moyn o'r Rysia nadyn, i ni moyn o'r Cyfandir nadyn. So, iawn, gewn ni fe yn twrbeini gwynt neu solar farms. Sy'n problem dwi wedi solar farms i fod yn onest. Achos os ydyn nhw'n cael eu gosod yn iawn, chi yn gallu pori, mae defed yn gallu pori oddi tan nhw. A mae'r ddeian na'n dal i gallu cael ei defnyddio i ddefed. Dim i ddim byd arall, fi'n gwybod ni, ond o leia mae defed yn gallu pori o tan nhw, ond bod nhw wedi cael eu gosod yn digon uchel. A dim ddim problem dyna. Ond mae gen i broblem gyda ddeiar yn cael ei defnyddio i cymaint o wind farms. O rhan y Built Energy Project hyn, mae 16 ffarm wynt gyda nhw ar y gweill o Powys, de Powys lawr i'r substation yn Berfos i cael ei adeiladu yn Llandyfeilog, sy'n jyst i mas yn etholaeth i, ond mae yn Sir Gyfyrddin. Os eisiau 16 ffermwynt yn un sir, wel, a bydd hwyn yna, achos bydd hwyn yn lawr y teifi. Chymod, mae weld yn ormod i fi. Os yw bydd ni, y Cymru, digon teg, ond gan amla mae'r arian hyn yn mynd mas, mae'n mynd dros y bont yn ces, chymod, sa'n ladd ar byw, dwi'n jyst yn gwybod bod cymaint y fideo. Ond mae'r arian wedi dod o CIP o Denmark, bydd y profit yn mynd i Denmark. So dwi wedyn bydd ni, o gwbl, a byd o'ch meddwl bod achos dwi wedyn, a mae'n ar ei peth i unrhyw gwmni arall preifet. Mae'r arian yn mynd mas o Gymru, a beth sydd eisiau, chod y trwbl yw, fi'n dechrau rhygethu nawr sôn, y trwbl yw, nath Llywodraeth Cymru y polisi, y pre-assessed areas o'r polisi hyn, gret. Beth wnaethon nhw ddim oedd rhoi y gweithdrefnau mewn ar yr un pryd.
A beth mae'r cwmnïau preifat hyn, pwy bynnag un nhw, a o ble bynnag maen nhw'n dod, mae'n ddibwys. Beth mae'r cwmnïau preifat hyn wedi gweld yw bachu mantes oherwydd i fod yn blaen fod Llywodraeth Cymru wedi bod yn rhy araf i rhoi gweithdrefnau mewn lle i sicrhau bod y pre-assessed na bydd ni yng Nghymru, dim bydd bobl preifat. A na'r bai mwyaf, bydd y straight. Just, cytuno i radda, mae yna yn cymunedol Cymru bellach yn arwain mwy ar y awad polisi yma wan i ddatblygiadau mawr megis Beauty Energy fod yn rhoi cyd-berchnogaeth, lle bod yna gyfle i gymunedau hefyd cael siar yn y dorf, dim cael cronfa o friwsion, be da ni angen ydi tamad o'r dorf, felly. Pob lwc. I fod i'n gorau. Jyst i symud ymlaen i annibyniaeth, Nw'n ni drafod annibyniaeth fan, beth i dysafbwynt di ar annibyniaeth, hwnna'n ddechrau da? Wel, fi'n credu bod fi wedi gweud ymlaen. Fi'n credu bod ni'n mwy na Alban i edrych ar ôl buddiannau'n hunain. Mae jyst eisiau hyder ar hwn i wneud e. A pan gewn ni Gymru annibynnol, sut Gymru ti eisiau fi fod? Fi'n moyn fi fod yn Gymru o ddeddgar, caredig, a bobl sydd yn derbyn ac yn edrych ar ôl yn mwyaf bregus yn cymunedau ni. Fi'n credu mae'n un o'r pethau mwyaf sy'n